Ar ddydd Iau Mau'r 4 bydd pobl Cymru'n prydleisio ar gyfer etholiad Seneddol Ewrop. Jill Evans yw aelod Plaid Cymru'n Senedd Ewrop ers dros 10 mlynedd, ac mae hi wedi ymgyrchu'n gydwybodol dros sawl achos gan gynnwys cefnogi cynnyrchwyr bwyd lleol a marchnadoedd ffermydd, sicrhau statws swyddogol i'r Gymraeg, a sicrhau cefnogaeth rhyngwladol ar gyfer ymgyrch Plaid yn erbyn tagio electronig defaid. Fel aelod o Senedd Ewrop i Blaid Cymru, byddai'n parhau i ymgyrchu yn erbyn cynllun gorfodol i dagio defaid yn electronig. Bydd yn ddiangen, yn aneffeithiol ac yn gostus iawn. Mae 40% o ffermydd yng Nghymru yn ffermydd defaid. Llawer ohonyn nhw yn ffermydd mynydd. Mae'n hollol anymarferol i weithredu cynllun fel hyn. Mae'n ddiangen achos bod y system presennol yn gweithio yn iawn, a bydd yn gostus iawn i ffermwyr ac i ddefnyddwyr. Felly byddai'n dal i ymgyrchu i newid y penderfyniad.